Hoćemo li jednu? A me je šta ćeš? Obori! Ajmo, karike na marke, navalite narode! Evo 4 komada, momak baca. Karike na marke, evo djevojka će na baku. 3. Ajmo, marke, navalite narode! Ajmo, karike na marke, ko nabije taj dobije. I bravo, evo bravo! Evo dobiva flašu, ko nabije taj dobije. Karike na marke! Evo može jedna slika za pobjednika! Samo ona. Evo iz mog sokaka idu Fatru, Ivan, Terviša i on. Hoće li Bolonija da me ženi? A s kim ako svi odu? Nejla ne ide, to znam. Jedino dana tebe hoće. Momci, izvolite kolače, cigle! Omere! O! On mi je rod, pa da vidi. Dođi der kod nas! Ajmo, karike na marke! Ajmo Irane, kamena snamena. Ostao još neki dan pa... Rode, zariti! Za godinu dana Rode napravit ću najbolju kuću sa kupit limuzinu, bit hađija. I sve to samo za 1 godinu. Za godinu 2 Jarane. I eto me. Ali gazda. Čuvaj svoj vilajet, sine. Sad je to važnije od para. Momci, izvolite kolače, cigle! Navali, narode! Čul ti ovo, Omere? Za dede Josefa i njegove istorije. Odeš nekom dragom i daleko. U mislima odeš nekom dragom. Nezire, dedera onu najtužniju, nek se pamti kad je Omer ostavio staru majku, babu, dragu, svoje selo i u bijeli svijet otišao. Dedera Nezire. Jel ti žao što se rastajemo? Aj, je žao što se Omerame. Ja sam zarađivu. Gdje sam sad? Svi me napustiti. A ja, ni kućeta, ni mačeta. Kamoli žena, dijete, kuće. Uzet će vam Švabo duš, isisat krv, a onda poslati blijede i ispijene starce ovamo, da mezarja punimo. Znam ja Švabu, sjevenu se zatrlo da buka. Pa vrijeme Jarane da se krene. Allah imane.